Yo, bagi-bagi, pintar. Pintar sekali beto. Ya. Sisa satu saja. Sisa satu saja. Keripik. Iyo, keripik singkong. Keripik singkong. Coba, Kaka, coba, Kaka. Keripik. Jangan banyak. Ah, tidak nih, lima saja nih. Enak mocok. Dia kenapa kau lari? Dia mau jalan tuh. Ah, sudah, Kaka tidak minta lagi. Terakhir. Udah malas-malas. Kamu tidak sekolah sekarang, beto? Hah? Kenapa tidak sekolah? Ustaz, acara apa ini? Tidak tahu. Ustaz, acara apa ini? Ulang tahun. Siapa ulang tahun? Hamba Allah. Hah? Hamba Allah. Hamba Allah. Alhamdulillah. Habis nih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi di channel Irul di Papua. Alhamdulillah, hari ini pas habis Jumatan, anak-anak di kampung Yapema mendapatkan bingkisan ulang tahun dari kota. Yang ulang tahun nggak mau disebutin namanya. Semoga yang ultah panjang umur, sehat selalu ya, amin. Beto, isi apa? Saya tukar. Tukar yang mana? Itu. Ah, sama, di dalam sama isinya. Di dalam sama. Nah. Tidak, Kak. Sama toh? Isinya apa? Coba Kakak lihat. Eja. Banyak juga ya anak Yapema ini. Ethen, Kakak lihat, Kak. Isinya apa? Lihat dulu kamu. Kakak sudah bawa baru lihat. Kakak lihat saja isinya apa. Itu apa? Ini namanya ini? Ini namanya apa? Hah? Hah? Rokok tidak? Ini apa? Nokot. Hah? Nokot. Nokot? Ya, tidak tahu toh. Ini coklat. Kalau ini apa ini? Ini? Coklat. Oreo. Oreo coklat, toh. Heeh. Kalau ini apa? Tidak tahu. Apa namanya ini? Gambar apa ini? Gambar apa? Ya Allah, tidak tahu. Iya. Ini gambar apa ini? Unta. Econ, Kakak punya nih, Econ. Betul. Ini apa? Coba. Ya sudah. Hah? Iyo, Kakak mau lihat nih. Itu apa? Itu apa? Tidak tahu. Hah? Tidak tahu. Ini di dalamnya apa ya? Kerupuk. Hah? Kerupuk bilang. Apa? Bilang kerupuk. Kerupuk. Oh, ini kerupuk. Iya, iya, iya. Ini apa? Susu. Susu. Ini gambar apa ini, Beto? Dul. Gambar sapi. Gambar sapi? Pintar. Ini gambar apa ini? Boneka. Ini nih. Boneka. Bukan. Posi. Ini gambar tikus. Eh, beruang. Ah, itu kan rezeki toh. Iya, soalnya ada, Kak. Ada tuh. Sony punya sama kah? Iya. Sama dan beda. Hah? Oh, rasa lain tapi sama toh. Iya. Mari saya masuk. Hitung, hitung, hitung semua, hitung ada berapa? Iya. Kentang. Apa nih? Bukan kentang, singkong. Hitung, kasih masuk sini baru hitung. Terus? Hah? Hah? Ya. Nih. Enam, tujuh, delapan, sembilan. Kamu senang? Iya. Oh iya, toh bagi-bagi toh. Eh, Berti sudah dapat, Berti. Adikmu, adikmu dapat. Ini apa, Kak? Iya. Hah? Ini apa? Bisa makan kah? Beto, kau senang? Ya. Alhamdulillah. Iya. Ah, Eneki. Hah? Kempes? Mana punya kempes? Oh, kenapa? Saya dengan ini ketupat. Oh, itu ini pompa dia nanti. Hipe, sa punya pompa, Pak. Pompa tadi. Sa punya pompa itu Hipe pakai. Hipe pakai? Hipe, iyo. Hipe dia kempes punya saya kasih. Oh, yang kempes kasih Hipe. Mama nawarin saya pisang solawat. Ah, pisang apa namanya? Pisang solawat. Solawat? Solayat. Pisang solayat. Ini batu. Batu tajam sekali. Oh, ini sudah masak, Mama? Ya, sudah masak. Ini biasanya di sini buat apa, Mama? Pisang goreng bisa? Bisa. Pisang goreng, terus kue. Biasa. Pisang kue. Kue molen. Tempat-tempat penjual kue. Aha. Orang bikin kue molen. Kue molen, toh? Kue molen juga ada, kue pisang juga. Semua bisa. Berapa, Ma? 10, 10. 10, 10? Iya. Iya. Anak punya uang ada di kamar tuh. Nanti ke bawah ya. Iya. Ambil berapa, Kak? Semua toh? Iya. Nah, ambil semua, baru yang ini makan di sini. Iya. Yang ini makan di sini sama-sama. Iya. Semua bagi-bagi toh. Iya, saya ambil tiga saja. Iya. Oh, kalau gitu ini kasih keluar toh, Mama. Iya, saya ambil plastiknya toh. Iya. Itu kasih keluar dua, baru makan sama-sama. Iya. Ya. Nanti, Mama, ya. Tam. Nih, makan. Berarti, oh, satu, dua, tiga, empat, lima, enam. Satu, dua, tiga, empat, lima, enam. Berarti nanti, anu, satu sana, minta sana, berarti. Belum, belum bagi, belum dapat. Kasih piring saja, kasih piring. Ini berarti belum, berarti. Oh, habis tempatnya. Yo. Gimana nih? Piringnya habis. Hei, pintar. Sudah. Kaka yang ambil sudah. Apa? Apa tidak dapat, kasihan. Betul. Pintar sekali. Kaka besar tuh. Apa, jadi kalau besar tidak dapat? Iya. Harus anak kecil. Dapat. Kaka, kaka, kaka. Itu apa itu? Hah? Namanya caca. Kacang. Hah? Caca. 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 Di dalamnya apa di dalamnya? Coklat. Coklat. Coba gigit, baru. Ah, lihat dalamnya. Nah, kacang. Nah, kacang tuh. Berarti caca itu kacang-kacang gitu. Oh no. Toh? Cang, kacang, kacang. Betul. Di sini betul ada yang tidak suka kah tidak? Oh no. Suka. Hah? Pemalas? Tidak betul. Kenapa? Ria lagi itu. Namike. Dia malas-malas. Kamu tidak sekolah sekarang, betul? Hah? Kenapa tidak sekolah? Ca, kenapa tidak sekolah? Kaka mau beli seragam baru, kamu tidak sekolah. Saya punya seragam tidak ada. Oh, jadi nanti kalau ada seragam, kamu sekolah? Iya. Betul? Betul. Awas tipu ya. Oke, nanti kaka beli seragam, kamu sekolah ya. Awas tipu-tipu. Tipu kah tidak? Benar. Ada? Ah, tapi Noel sudah sekolah kah belum? Belum toh? Saya belum. Belum toh? Nanti sekolah baru beli seragam dulu toh? Betul. Itu suka kah tidak? Suka. Suka, suka, suka terus. Yang mana? Yang mana yang tidak suka? Ini suka kah tidak? Suka. Yang tidak suka kasih kakak kah? Iya. Mana? Pemalakan. Malas-malas toh mama toh? Katanya tidak ada seragam. Nanti kalau kasih seragam harus rajin berarti. Yo. Ya. Harus. Toh? Ya. Ini kalau dapat seragam harus rajin yo. Yang malas-malas Sani-Sani. Itu. Oh, sudah habis. Oh, masih ada ini, masih ada. Betul. Yang tidak ada seragam siapa-siapa? Saya. Terus? Mana sudah? Sony. Sony. Ah, Sony kan belum sekolah. Yang sudah sekolah tapi tidak ada seragam. Sani, Sani. Baten. Baten, Sari. Sari tidak ada seragam, ah? Ya. Abdul. Abdul. Baten tidak sekolah. Baten tidak sekolah. Itu. Coba. Itu saja. Itu saja? Oke, sudah. Seragam tuh warna apa? Itu merah dengan putih. Oh, merah dengan putih. Oke, oke. Baju putih. Baju putih, celana, celana merah. Celana merah. Buku ada punya? Buku ada? Buku? Tidak ada. Aduh. Sekolah bagaimana nih? Tidak ada buku, tidak ada seragam. Buku. Ada? Oh, simpan toh. Nanti kalau masuk sekolah baru bawa, yo. Betul. Saya punya buku ada yang kasih punya ada. Terus pensil ada? Iya. Tas. Noken, noken. Tidak tahu. Terus bawa bagaimana? Aldo yang bawa. Dia punya. Oh, Aldo yang bawa. Titip di Aldo punya tas. Begitu. Aduh, kakak mau satu kah? Dua pilih aja. Betul. Kakak mau satu kah? Nih. Yang tidak suka, yang tidak suka mana? Ah, suka terus. Suka terus. Bukan suka terus, suka semua. Iya. SMP. Apa? SMP 3. Oh, SMP. Kalau biru putih itu SMP. SMP. Oh, kalau merah sama putih? Sekolah apa? Sekolah SD. SD. Ya. Ja, begitu cara bukanya. Ja. Itu sampah buang bagaimana? Buang di tempatnya situ. Ya, pintar. Kakak, itu tempar baju tuh. Iyo, kenapa buat sampah? Siapa yang bikin sampah? Itu apa? Coba. Coba buka lebar-lebar. Coba buka lebar-lebar. Itu. Itu yang panjang-panjang begitu. Oh, iyo, iyo. Coba buka dalamnya, nanti pendek lagi. Robi punya mana kue? Habis? Sudah makan. Sudah makan? Habis. Robi makan apa itu? Ayam, ah? Ayam. Oh. Buka baik, aduh. Kakak mau lihat baru. Oh. Coba kakak lihat dalamnya. Ih, panjang-panjang, ah. Ih, si, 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 si. Rokok. Ah. Sini. Ja. Rokok? Tidak. Oh, ko tidak suka yang warna hitam ini? Iya, hitam. Yang ini hitam nih. Kenapa makan yang putih saja? Coba kakak, coba satu kak. Ustaz, kakak, ini kan Datin sudah sekolah. Datin sudah sekolah? Iya. Kakak lihat saja, kakak tidak minta. Ini enak kah? Hah? Kakak tidak tahu makan begini. Makan sudah. Bisa? Ah, coba. Pahit toh? Pahit ini. Pahit. Pahit kah enak? Enak. Ya. Oh, betul punya adik itu? Iya. Rambutnya lingkar-lingkar. Lingkar-lingkar. Yang mana? Itu dengan Santi itu. Itu. Oh, yang baju biru tuh? Iya. Oh iya, nama siapa? Hadi. Hadi. Oh iya, Hadi. Udah. Ramadan tidak habis tuh. Dia tidak habis nasi tuh. Iya. Dia makan ayam saja tuh. Ya, biasa begitu. Hah, biasa begitu? Tidak habis toh? Santi sudah makan belum? Siapa nih? Makan. Sudah makan? Dia sudah makan. Wah. Sudah tuh. Tapi habis tuh kamu Dia sudah makan. Datang terlambat. Ayo. Makan. Ayo, bagi-bagi, pintar. Pintar sekali Beto. Ya. Yang sisa satu saja. Sisa satu saja. Sisa satu. Beto. Sisa satu. Habis. Satu lagi ada. Habis lah. Panjang bukan apa dah? Panjang. Yang sisa, coba. Pendek. Sisa banyak kah tidak di dalam? Tidak. Ya. Habis ah? Ini buang, buang. Makan lagi, makan lagi. Oh. Ini bagaimana? Itu. Oh, ada tusuknya di dalam. Tusuk-tusuk. Ada tidak? Tidak. Ada. Ada. Ada tusuk-tusuk. Tidak ada. Oh, kalau itu tusuk pakai ini, pakai apa? Pakai itu. Gigi. Iyo, tusuk pakai gigi. Awas tumpah di baju. Nah, tusuk pakai tangan begini. Aduh. Aduh, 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 aduh. Dia bilang kan lebih harus apa le? Iya. Ya. Ya, kita itu terakhir, Wan. Elok. Aduh. Jatuh, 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 jatuh. Betul lah kayak itu. Eten, sudah kenyang? Sudah kenyang? Sudah kenyang belum? Betul, siapa? Tara ada keluar. Kenyang, Lek? Aduh, kamu nggak ada kenyang-kenyang, dah. Ada siapa, Tara? Iya. Kenyang, Lek. Betul, ini tidak suka, toh? Hah? Kalau tidak suka, kasih kakak sudah. Saya suka, so. Suka? Oh. Kalau tidak suka, kasih tahu kakak ya. Iya. Enak. Gambar apa itu? Sapi. Oh, bukan kucing. Kucing itu. Sapi. Itu gambar sapi kah kambing? Mana? Sapi. Oh, sapi di SMP toh, baju biru tuh. Iyo. Toh? Saya foto lagi tuh. Iyo. SMP toh? Berarti minum anak-anak SMP ini. Kau masih kecil. Iya. Tidak boleh minum. Iya, betul sekali, iya. Toh? Gambar punya nih. Iya, toh itu gambar warna apa? Biru. Biru, biru tuh sekolah apa? Biru. Biru sekolah apa biru? Hah? Ketika. SMP? Ya. Nah, baru ko anak SD toh? Ya. Nah, kenapa minum anak SMP punya? Iya. Kakak punya kumis? Iya, banyak. Yo, tidak usah potong kah? Potong, eh? Potong kah? Potong? Iya. Kakak bagus ada kumis kah tidak ada? Masih banyak tuh. Kakak lebih ganteng ada kumis kah tidak ada kumis? Tidak ada kumis. Tidak ada kumis boleh? Iya. Oh, kalau ada kumis kenapa? Tidak ganteng. Tidak ganteng. Oh, weh. Weak. Berarti nanti kakak, anu, cukur kumis ya? Biar ganteng. Iya, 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 iya. Kalau tidak. Ih, dia tuh makan terus tidak stop. Iya. Ya Allah. Itu untuk nanti, nanti begitu tidak bisa. Harus satu kali habis. Yo. Nafasnya sudah terengah-engah nafasnya nih. Makan nasi, minum susu. Semuanya. Yang ada. Yang ada. Nathan punya sudah habis kah? Hah? Nathan punya? Belum. Habis? Oke. Ini. Mana? Ini isinya apa nih? Saya punya peluit kecil itu. Ah. Di dalam tuh full itu, ada nasi, ada ayam, ada apa lagi? Ada susu. Ada susu. Susu, terus? Biru. Gula-gula. Gula-gula, apa lagi? Itu yang panjang-panjang. Oh, panjang-panjang tadi. Baru sebentar isi apa ini? Hah? Isi apa sebentar ini? Ini apa? Kerupuk. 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 Ini apa? Itu namanya keripik singkong. Keripik singkong. Keripik. Keripik. Iyo, keripik singkong. Keripik singkong. Coba, Kak, coba, Kak. Keripik. Jangan banyak. Ah, tidak nih, lima saja nih. Enak mocok. Ya, kenapa kau lari? Coba jangan tuh. Ah, sudah, Kak tidak minta lagi. Terakhir. Satu kali, satu kali ini, ini, tiga kali, tiga kali. Sudah, Kak tidak minta lagi. Ada. Kau takut? Ya, takut jadi. Kenapa kau jauh-jauh duduk? Kan banyak kali, oh. Dekat sini. Pindah. Ini saya minta. Hah? Kakak. Aja, banyak kok. Harus kasih naik celana itu, Beto. Nanti burung terbang. Ya. Celana kasih naik. Nanti burungmu terbang itu. Kamu pakai celana terbalik lagi. Ini celana bagian luar nih. Eh, bagian dalam. Kenapa pakai bagian luar? Kau bawa apa? Haiki. Haiki? Iya. Haiki itu apa? Haiki. Coba lihat. Jadi guys, di sini namanya haiki toh, apa? Haiki. Haiki, haiki itu pisang. Jadi tadi itu beli di neneknya Wetno toh? Iya. Tadi toh. Namanya mama siapa? Mabuk. Mama mabuk. Ih, tidak, mamanya Wetno. Mamanya Wetno. Tidak, neneknya Wetno. Nenek Wetno toh? Iya. Namanya mama mabuk. Ini siapa punya? Orang punya. Itu punya tuh. Iya kan? Tak tahu. Iya, kita makan situ toh. Di sini. Iya. Kau mau kah tidak? Apa namanya tadi, Beto? Hah? Namanya apa ini? Itu haiki. Apa? Haiki. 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 Hai? Haiki. Ih, haiki. Bilang apa? Terima kasih. Datang ini, datang sini duduk. Duduk situ. Dia bilang. Namanya apa ini, Daten? Pisang. Di sini bilang apa? Haki. Haki. Haiki kah haki? Haki. Hah? Haki. Hah? Hakio. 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 Haki. Haki. Teh. Iya. Nah. Terima kasih. Terima kasih. Sama-sama. Simpan toh. Ini Mas Agus punya. Oh, Mas Agus punya? Iya. Iya, taruh sini. Ustaz, kau makan haiki tidak? Hah? Gini. Ini Ustaz gantengnya nih. Makan haiki tidak? Makan sudah. Sudah tadi. Tuh, kok sisa dua ini? Tadi ada tiga. Oh, ya sudah. Ton, makan haiki. Haiki? Haki. Haki, haki. Haki lagi. Saya kira haki. Hakiki. Namanya. Saya pikir haki. Haki. Haiki. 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 Kalau Tuhan yang sendiri.